Dionysos, le dieu du vin, et sa capture par les pirates. Aujourd'hui, je te raconte cette histoire. Il y a des dieux qui annoncent leur présence par la foudre, et il y a Dionysos. On raconte qu'un jour, le dieu du vin errait sur une plage déserte. Vagabond divin, en route vers une île lointaine, il avait choisi de marcher sous forme humaine. De loin, il semblait un simple mortel. Jeune homme élancé, tunique fine, cheveux mouillés par les embruns, pieds nus dans le sable. Et c'est ainsi que des pilleurs tyréniens le trouvèrent. Des hommes sans foi ni loi, toujours à l'affût d'une proie à rançonner, des pirates. Pour eux, ce bel inconnu était un prince naufragé, un trésor vivant. Ils l'encerclèrent et Dionysos les laissa faire. Il monta sur leur navire sans un mot, un sourire mystérieux aux lèvres. Sur le pont, le capitaine l'observait d'un œil dur. « Attachez-le, on le vendra au marché d'Asie. » Et le pilote, un vieil homme, marqué par les voyages, fronça les sourcils. « Capitaine, cet homme n'est pas ce qu'il paraît, il a l'aura d'un dieu, relâchons-le. » Le capitaine éclata de rire. « Un dieu sur notre route, quelle chance! On le vendra encore plus cher !» Les hommes ricanèrent, ignorant l'avertissement. Dionysos les écoutait sans un mot. Puis il leva doucement les yeux et tout changea. Le vent tomba, la mer devint immobile comme du verre. Des lianes jaillirent du mât s'enroulant autour des cordages et des chevilles des marins. Des grappes de raisins lourds pendirent aux vergues. Et du bois du pont, le vin se mit à couler, emplissant l'air d'un parfum enivrant. Les rires cessèrent, les cordes que tenaient les hommes se muèrent en serpents vivants, sifflant et mordant. La panique éclata. Alors le prisonnier parla enfin. Sa voix était claire, puissante, résonnant comme un chant. « Vous m'avez pris pour un esclave, et je suis Dionysos. » Son corps brilla d'une lueur divine. Le beau naufragé était devenu le dieu ivre et terrible. Les pillards se jetèrent à l'eau tentant de fuir, mais leurs cris se changèrent en trilles. Leurs bras devinrent des nageoires, leurs corps des dauphins. Seul le pilote qui avait reconnu le dieu fut épargné. Le silence retomba. Le bateau couvert de vignes flottait désormais sur une mer couleur de vin. Et Dionysos, seul au centre du pont, souriait encore. Depuis ce jour, dit-on, les dauphins accompagnent les navires, porteurs du souvenir de la colère d'un dieu.